Marie la Magdalène, apôtre des apôtres, si belle en ton corps mortel, plus belle par ta foi au Christ, fille de Théophile avec Lazare, ton frère, et avec Marthe, ta sœur, famille noble d'Israël, des sept démons libérés par le Seigneur de gloire. À ses genoux, tu te jettes, offrant ton amour et tes larmes. Rabboni, tu le nommes, écoutant son enseignement. De ton petit maître, méditant la parole, ton frère venant de mourir, encore une fois vers le maître, tu lances ton cri d'amour et il le ramène à la vie. Dans un geste d'amour, tu offres au Seigneur le parfum, symbole du Christ oint, figure de sa mort prochaine, au pied de la croix. Tu souffres la cruelle douleur, ton bien-aimé rend son esprit pour sauver l'homme pécheur. Dans le creux du tombeau, tu l'accompagnes de tes larmes. Le troisième jour, tu reviendras et retrouveras la joie. Au jardin, il t'apparaît, t'annonçant sa résurrection. De ton amour ne le tient pas, mais dans ton cœur il restera. Avec les disciples et apôtres, comblés par l'esprit de vie, tu portes au monde le message de l'évangile. Abordant sur les rives de Gaule, avec les saints amis du Christ, tu nous comblas de tes faveurs et du bonheur de tes prières. En la Sainte Baume, tu vécus avant de rejoindre en paradis celui que tu as tant aimé, notre Seigneur Jésus-Christ. Ô, prie pour nous, épouse du Verbe, et fais-nous ressentir la sainte présence de Dieu, la Trinité toute sainte. Sainte Marie-Madeleine, prie pour nous afin que nous soyons dignes des promesses de Jésus-Christ. Seigneur notre Dieu, nous te prions qu'en vénérant aujourd'hui Sainte Marie-Madeleine, l'épouse bien-aimée du Verbe, nous puissions ressentir en nous les fruits de ta parole, parole de vie, parole de sagesse, parole qui nous illumine. Nous t'en supplions par Jésus-Christ, ton Fils unique, notre Seigneur et notre Dieu, qui vit et règne avec toi en l'unité du Saint-Esprit, pour les siècles des siècles. Amen.